место, таре первое место, лэсьтыны дуно кузьым вайиз. Байвал гуртысь огшоры ферма. Но ӵапак татын ужало ёросысь тужгес но сюлмо кышномуртъёс. Таяз толэзе соос тужгес ӟечлыко йӧл кыскыны быгатӥзы. Котькуд ужын валтӥсез ӵош ужасьёсын огкыл шедьтыны быгатон. Нош Байвал фермаысь дояркаос — эшъёс. Огкылысь луэмзэс скалъёссы но шӧдо. Котькудӥныз нылкышноос верасько, котькудзэ ярато. Кызьы ке подойти кариськод, озьы ик соос йӧл но сёто. Мылокыдо лыктӥськод ке, озьы ик тросгем кысконо йӧл. Настроениед ӧвӧл ке, тоже йӧл ичи сётоно ни пудоос. Туэ пудо сиён ёросын ӧз удалты, нырысь куазь кӧс возиськиз, собере зоръёс кутскизы. Соин йӧл но трос кыскыны уг пӧрмы, ӝожтӥсько дояркаос. Трос ум кыскиське, жаляса верано луэ. Куазь пӧсь, тань, сиён ӧвӧл, всё сускиз. Подкормка тоже туж ӝог будыса ӧз быдты. И 15 литра кыскиськом тань скаллы быдэ. Фермаын ужасьёс скалъёссэс ӵемгес возь вылэ поттаны тыршо. Ӝытазе зелёнка, клевер но рапс сётъяло, пызь ватсало на. Руководительёс тодо, чтобы сиён но именно с высоким содержанием белка али мед луоз. Соин, со многолетний турынъёсты но всё преобладает, всё, шуиськом, мед преобладать кароз бобовый турынъёс. Максимально 80-90% соос мед луозы. Злаковыйёс мед луозы в смеси с бобовыми киземын. Йӧллэсь ӟечлыксэ умоятон понна Играысь гурт удысъя управлениысь ӧнерчиос фермаос пӧлын нимысьтыз ӵошатскон радъязы. Тунсыко нырысетӥ радын пичи фермаос, соос пӧлын Байвалысь скал кыскисьёс но. Соослы бадӟым телевизор кузьмазы. Вормемзы бере кышномуртъёслэн мылкыдзы бурдъяськемын, азьланяз трос малпанъёссы. Валтӥсез — йӧллэсь мындалазэ будэтон. Надежда Николаева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал.